Hello, family members, apni khan sob ke Isor nam pra salam janai di ase. Aji tu moi khan colony manu ekjon hospital te jai kena ase. Tai uthabole napare, etu karne tai laga khuri jungle te kati kena rakhi ase. Etu karne moi khan colony hi tai ke help kuribo, modot kuribo koi kena jai ase. Moi khan kinika khuri pukhibo, kinika dukh kuribo, kinika ekjon hi ekjon ke modot kuribo lage, etu laga kam kuribo le ase. Etu karne apni khan morom pra last tak sai dibi aro comments bi di dibi koi kena apni khan sob ke request kuri ase dei. Kam kuribo karne to baba moi khan sob karne prarthana kuri dibole ase. Acha, hina chikhi shimine. Atsütsa ayeghi process keu nimpeu nilhou. Akshe eno ajukümtsü pesüno okizülo khitpagani. Atsala aghloke atsüdo atkhudo hitoi keu lo. Ni kusami, ni pami, ni puni zanoko, anuliqo kutomo akhu awana. Küsükini shiruksa ghichai ghime za alo dapesü no ngo anena. Tsumla somla puna amlei me khe akemi ghi anena. Cheu nisha anamu cheu mla kemi anena. Ala ghi lala kimi na ikuphutsülo ipi kemi anena. Ikemu tipaqo kümtsü zülono, no ningu qo penine ghi, küxümi shi aghili pe, ashaji pivi aghili pe. Tishikeu vecheo no ningu qo penine ghi, ishi achigha qa, akhila qa, a hipau lo ighipu. Ni thiküzü hokhetono, asha ajilo miqemile akeu ghenguno, alo inomla no akeu hu. Paye niolo ighila mana. Ikemu ghungu kaye ningu qo kümtsü gholo ngo ani. Pano ighimla namu, no pa süsho tsa peni ke oshim thani. Ni sa ni holo, ni khemi kije hi, ni ksam kije hi na alo kiwishi. He kha kha kümla pu ghenguno ighilva akeni impe iho. Zile sütsa lho sachil pe moniu. Süthüghü keu sachil pe moniu. Eno ningu qo mene pulo ni kheghi. He akuphu kümla, kha kikha kümla mla nge ighi akeu lo. Ongu kahuno ningu qo kümtsü tuchomzo hilichon. Ithe keu toye alo kivishi a hipau lo ighilva akeni. Ningu qo penine ghi tsüküzü kuno ghi ni kümla ni kizülo keu mla ni pi kughu pesü no ighiva akeni. Ashe homo keu todolo ongu kano ningu qo kümtsü züküto khetto ni kehu ye ola shikimthani. Ampemi no keu akeni ishi ghenguno ikiphe pesü no, ito kugho pesü no wa keu. Hubaqo kümtsü otsa no shikimthe tsü ningu qo penine ghi pe thal keve chon ni shi aji pivi ghi tsüküzü kuno ghi ni kümla shi khasü pen mati. Ino ashe kushu shani ikemu hile. Pishi qo pesü no ngo akeni kümtsü küpülü küpülo kimiche. Api pishi pi kha kha pesü no. No kha keu lho lo shikimthe khe inju inkhwane. Amen. Maga peni. Rasta olop thik nai. Hoile bi upai nai, ki kobo na. Ekjon ekjon help kuribo lage. Ki kobo, upai nai. Khuri itu uthabole ase ami khan. Starting. Start kura ase dei. First trip ase. Ipe chaka? Ati memo. Chalo ba. Tene lo ba. Nughi lo hamto shaghi ni. Hello. Aha. Ala ka shani hipene lo. পানী, পানী, পানী খাব। খা। বেছি দুখ পাইছে। পানী খাব লাগে। Nam china. China shani kwa. Etu baba 70 years ponchibole ase boi. 71. Mo 71. Moi khan logo tai pi nika. Khan ase ta. Hai, ha, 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 ha. Au. Oh, hai. Chile sha sup chane sha imo. Apum loku. Chile sha sup chane. Apum loku chile venda. Apum sha ma korona. Pule. Ma tame becha kampika.